e lau fionga le pula le tanga luenga ia a te malawatu lau te laina tunu fono ia maliu maia ia po lau fionga foi le fineli io maia ia o te manatu o lewa ai o na palanga ni aso a te ia ku le o balasa noa e tolu foi o ia mago dia ia le o man te la ia e o balasa e to yo ia sa matu pa talanga ao le ai ne o patele le o aki mai le ataua ma le pa swap yo mai ata mata ma lo tia manu ia ma le ai no patele mai ai matu se ia pa ia sauke mai po si po se ia pa ia sa le o matu o mai se yo matu o ia yuri ao pai wa le fioma ia patele sa wa pa mo le ka se ia ia le pa ni sa matu pa talanga ole a tala le sa inga a fioma ia patele i le se puru ate tala ia te mai me tala a Whaktai lau fionga patele e pula le sa tamtanga luenga ia me se foi ia maua lunga ai ngalua whaktai lau tonga lofa lau tonga langa tangata ia ole asoso o tuai male oi te umangkai wa kele hey te ka koe kale sia pe ele te fai kupe ai foi tame ia fa molmoli ia malo fa aftai afkai so alo fa tai to punu kai le tuala ia bala o tu nga fa lalo le o fioma se te fano le pule ole o malisi le lololangi ia mese o uso a pelepitelo ia o lauto sa ngalen tau so ula ia afio mea tala mai au lau sau nanga whasamua nei aftai
ia ua sa le feo mai ase le whano le pule o maalisi le laulangi au ngalo o na tau atu le lato amata. Ni tupe sa amata i le lato sa anga. Amata le lato siva i le se furu lima afe. Se furu lima afe na amata i le lato siva whaaftai le fuai. Ai lei whalau tuna ia le siva enga le la soai. Lewa kosi sila i lunga i yakal farsa. I le tūlea ma le tūlea. Le amatanga mai le valu tausanga o tona. Ta amata i le ngaluenga ia o tosi sila ia i le amatanga whamolmole. O le foi e live le tātou whamolmole nei tula le fiafi. O lai alu ia tunu e whafo. A e finangalo e pasalalau yo ainga mai whafo. Ia o le code number le ke kua I kongo lau telefoni whamolmole. O le LTNONLINE ia po le roa pei. Ia ale maua ia ngai koe oso mai le musu mai ia on te watu le ia te oi. O le tātou sa saanga le a umal pese le koma lai kiki kako vai a umal pese le la tātou o ngā sauni mai leo le whionga ia a team mo anutu tangata Patsy ia ono lea mai le lātou a se mai a ona ulfolatu leo le amtanga lātou sa saanga whasa mo whaftai